¿En cuál de estas situaciones ocurre una transformación química? 1. Esteban pone a calentar agua para el mate, se olvida y el agua hierve. 2. Guadalupe se está maquillando para salir con amigas y se le cae el espejo al piso y se rompe. 3. La bicicleta de Paula se oxidó porque la dejó todo el año en el patio sin cubrirla. Respuesta correcta. 3. Recordemos que las transformaciones químicas modifican profundamente todas las propiedades de la sustancia afectada, generando una nueva sustancia. Hay reacciones químicas que pueden ser reversibles, pero las reacciones químicas que se generan en los cambios químicos, si se intentan revertir, nunca pueden restablecer las condiciones originales, por lo que hace que la transformación sea permanente. Esto es lo que pasa con la oxidación de la bicicleta de Paula. La oxidación es una reacción química que no es reversible. Paz Cintia y soy de la Escuela Secundaria Marina Jama Turo Mañana del tercero B. Y yo soy Florencia Juárez y estamos aquí para realizarle una entrevista a la profe. Hola, ¿qué tal? Buen día. Soy profesora Fabiana Valdés de la Escuela Marina Alfaro y trabajo con los chicos en biología. ¿Qué es la lluvia ácida? Puede definirse la lluvia ácida como una forma de precipitación que cae sobre la superficie terrestre en donde intervienen los óxidos de azufre y de nitrógeno, que son los principales compuestos ácidos que provocan la lluvia ácida. ¿Cómo se origina la lluvia ácida? Y la lluvia ácida podemos decir que se forma por la actividad industrial, por la quema de combustibles fósiles, en donde la liberación de los óxidos de azufre y óxido de nitrógeno que van a la atmósfera toman en contacto con las gotas de lluvia o con el vapor de agua y de esta forma cae en forma de lluvia ácida. ¿Cuáles son sus consecuencias? Las consecuencias de la lluvia ácida podemos decir que son muchas. A medida que pasa el tiempo cada vez se hacen más graves. Por ejemplo, algunas de las consecuencias mínimas que podemos decir, la ropa se decolore, los metales corroídos. Podemos hablar también de algunas consecuencias graves que se afectan a la biodiversidad vegetal y animal. Por ejemplo, si esta lluvia ácida cae sobre ríos, mares, lagos, puede provocar la muerte de los organismos tanto vegetales como animales, o puede provocar la malformación de ellos, o puede también provocar que estos organismos, la infertilidad de estos organismos. Las consecuencias son graves porque esto alteraría el ecosistema natural y por lo tanto la cadena alimentaria de los organismos. Otra consecuencia, podemos decir que de alguna forma también esto puede traer consecuencias en la salud, así que son muchas y a medida que pasa el tiempo y no se toman los recaudos necesarios, las consecuencias pueden ser peores. ¿Cuáles son las medidas para aliviar el efecto de la lluvia ácida? Y las medidas, podemos hablar de medidas tanto individuales como un poco más generales. Podemos decir que a nivel sociedad está en la voluntad de cada uno de nosotros, por ejemplo, el disminuir la liberación de estos gases al usar otro tipo de combustible para las personas que tienen automóvil particular, tratar de evitar el uso de ellos y utilizar otro medio, como por ejemplo caminar un poco más, usar la bicicleta o evitar el uso de ellos y usar más los medios de transporte público. En cuanto a los medios de transporte público, también que ellos tengan alguna legislación o algo que los controle en el uso del combustible que usan. Y bueno, las fábricas deberían estar más controladas en cuanto a la liberación de estos gases.
fábricas, las industrias que liberan estos gases y bueno, provocan esta lluvia ácida, tienen que tener un control más estricto. También se puede, una forma también de tratar de contrarrestar la lluvia ácida es, por ejemplo, creando los transportes eléctricos, pero bueno, acá en Tucumán no hay subtes, pero eso sería otra alternativa para evitar el uso de los combustibles fósiles, de los combustibles que liberan estos gases. Bueno, profe, muchas gracias por su tiempo. Hola, soy el alumno Juan Carati de la Escuela Mariano Alfaro del curso tercero B y le voy a hacer una entrevista a la alumna Candela Alderete. ¿Qué es la lluvia ácida? La lluvia ácida se forma cuando la humedad del aire se combina con los óxidos de nitrógeno y con los dióxidos de azufre, emitidos por las fábricas eléctricas. ¿Cómo se forma? La lluvia ácida se forma por una gran cantidad de efectos nocivos de los ecosistemas sobre los materiales y aumentan la acidez de las aguas, por ejemplo en ríos o en lagos. Esto produce tratas importantes para la vida acuática. ¿Cuáles son sus consecuencias? Las consecuencias, por ejemplo, de la vegetación. Sufren las consecuencias del deterioro del suelo, sino también el daño directo que puede llegar a ocasionarse por la muerte de las especies. ¿Qué consecuencias tiene la lluvia ácida para la salud? Las particulares de las consecuencias atmosféricas de la lluvia ácida están en el aire, las podemos respirar, llegan a nuestros pulmones y a nuestros torrentes sanguíneos. Puede causar y agravar enfermedades respiratorias que causan la muerte.